والمدينة للحج والعمرة مرات بعد مرات سنين بعد سنين مقبولين غير مردودين مبرور غير مطرودين وأن الله يرزقنا حسن الختام بجاه سيدنا ومولانا محمد خير الأنام على هدي النية ولكل نية صالحة وعلى كل ما نوى به أسلافنا الصالحون وأجدادنا الصالحون بسر النبي وبسر علي النبي وبسر وبحق قرامة سورة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah walahul kibriya'u bis samawati wal ard wa huwal azizul hakim. Asyhadu an la ilaha illallah wa ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa huwa rabbunal alim. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa syafi'ana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sahibul khuluqil azim. Allahumma salli wa sallim wa qarrim wa azim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin sahibi dinil qawim wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil aqim. Amma ba'du. Muhammadun basharun laqal bashar bal wa yaqutun bainal hajar. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Ana bijahi Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Para habaib, para syaraif, para alim ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat yang sama-sama kita muliakan pun kita hormati. Khasyiin wal khasyiat, jamaah salat subuh Masjid Babur Rahmah rahimakumullah wa hafidhakumullah. Pertama-tama kita bersyukur kepada Allah yang telah memberikan kita berbagai macam nikmat karunia, memberi kita nikmat iman, nikmat Islam, nikmat menjadi umat Habibuna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Dan alhamdulillah pula kita bersyukur kita diberikan Allah umur yang panjang, bisa kembali bertemu dengan bulan Sya'ban, bulan Habibuna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Harapan kita besar, mudah-mudahan asbab dari perkumpulan kita ini Allah Subhanahu wa taala mengabulkan semua hajat-hajat kita, baik itu hajat dunia maupun hajat akhirah, ma'al lutuf wal afiyah. Allah memberikan kesembuhan kepada saudara-saudari kita yang saat ini tengah sakit, penyakitnya diangkat oleh Allah, kembali diberi kesehatan dan keafiatan oleh Allah yang Maha Rahman, Maha Rahim. Dan mudah-mudahan asbab dari perkumpulan kita ini pula menjadikan semua anak cucu keturunan kita, laki-laki dan perempuan sampai hari kiamat, menjadi hamba Allah yang salihin, yang salihat, min ahlil karamah wal istiqamah fi dini wa dunya wal akhirah. Kita dan mereka selamat dari segala macam bala, musibah, penyakit, wabah dan fitnah, baik itu fitnah agama, fitnah dunia dan fitnah akhirah, ma dhahara minha wa ma batan. Amin Allahumma amin. Salawat dan salam tak putus-putusnya selalu kita hantarkan dan pasrahkan ke pangkuan junjungan kita Nabi besar Sayyiduna Habibuna wa Syafi'una wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam beserta seluruh keluarga beliau, semua sahabat, para kerabat, para pengikut beliau, tabi'in ila yaumiddin. Syinul khasiat rahimakumullah. Kita masuk ke dalam pembicaraan at-tarhibu min ta'khiri shalah an waktiha wa man tarakaha amda. Ancaman bagi orang yang menunda salat dari waktunya. Orang ini salat tetapi di dalam ancaman Allah ketika dia ini membiasakan melakukan salat ini keluar waktunya. Wa man tarakaha amda, dan begitu pula orang yang dengan sengaja tidak mau salat. Nah ini kita banyak nih, banyak kita ini
menyaksikan umat Rasulullah ini mulai ingkar tentang salat ini. Ada ancaman Allah. Mudahan kita bertahan dapat rahmatnya Allah. Nabi Ibrahim sendiri, bapaknya agama. Permintaannya hanya satu kepada keturunannya. Beliau tidak minta jabatan. Beliau tidak minta banyak harta. Beliau tidak minta kehormatan. Ini bapak agama kita yang membangun Ka'bah Baitullah. Apa permintaan beliau? Rabbi ja'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati. Jadi kalaunya ada keturunan Nabi Ibrahim yang tidak salat, ini kita pertanyakan keturunannya. Karena semua keturunan dzurriyyatnya Nabi Ibrahim alaihissalam pasti muqimus shalah. Kenapa kita katakan pasti? Karena doa Nabi Ibrahim dipastikan diijabah oleh Allah. Nah di sini paham pian enggak? Kita pertanyakan keturunan ini. Kalau nya kada salat. Allah. Salat ini mencakup rukun Islam 65. Makanya salat ini dikatakan Nabi dalam sabda beliau auqamakal as-salatu imaduddin. Tiang pancangnya agama. Tiang utamanya agama. Paham menjepian bila tiang utama itu menentukan semuanya bangunan. Apa tiang agama ini? As-salah, sembahyang. Makanya bilanya sembahyang ini kada tapi serius didirikan lalu miring, maka semua agama ini akan miring. Jendilanya miring, lawangnya miring, hatapnya miring, minumannya tupi miring, seraba miring dari bang, lawan bini miring, lawan anak miring, lawan tetangga miring, lawan apapun miring. Kenapa? Karena salatnya miring. Di dalam salat ada syahadat. Di dalam salat ada syahadat. Di mana? Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Nah, nang ketika pian syahadat itu nah asyhadu an la ilaha illallah tunjuk diangkat. Nah, pertanyaannya nang ditunjuk pian itu apa? Ayo nang belajar tasawuf di masjid ni nah. Nang belajar Nur Muhammad, nang belajar tauhid, nang ditunjuk apa? Nah, karena kau menjawab pian ketinggian ini mengaji. Koko nang ditunjuk itu. Koko. Jangan di kepala apa? Rambut. Oh, mak pian ni kang ngalihan. Koko nang ditunjuk. Pian ni kalau mudah nang kayak hendak mudah ke aras aja gue pikiran tuh. Jadi bilangnya ada pertanyaannya, pian bersahadat itu nang ditunjuk apa? Jawab aja langsung. Koko. Koko lo ditunjuk nih. Kecuali ya dipatok buntal. Mudahan dapat rahmatnya Allah. Di dalam salat ada puasa. Di dalam salat ada puasa. Bolehlah bawa makan sembahyang. Ini hebatnya salat. Kalau sampai makan gulaan batis, sahlah puasanya. Ada sah. Di dalam salat ada zakat. Apa makna zakat? Pembersih. Bolehlah kada bersih kita sembahyang. Di dalam salat ada haji. Menghadap Ka'bah bait. Semua rukun Islam.
dirangkum oleh salat. Makanya bilanya ada nang kada sembahyang oleh Imam Ahmad bin Hambal tetap kafir. Ini mazhab Imam Ahmad bin Hambal. Ini kafir nang kafir keluar Islam, bukan sekadar makna kafir nikmat. Kalau mazhab Imam Ahmad bin Hambal. Nah, kalau Imam Syafi'i ini berpendapat bilanya orang ini membangkang hanya kafir. Membangkang. Sembahyang kada. Bapak sembahyang. Malah luasi luang burit benar ya. Padahal bagus luas luang burit ninta. Bahira kada bahajat. Nah kafir. Tapi kalau hanya sekadar kulir, sekadar malas, nah ya ini ancamannya nah. Ancamannya. Qala Allah Ta'ala, firman Allah Subhanahu wa taala, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu. Masya Allah. Sama kayak puasa panggilan Allah. Hai orang-orang yang beriman. Ya ayyuhalladzina amanu. Hai orang-orang yang beriman. Masya Allah lah. Dipanggil Allah orang yang beriman ini. Allah namanya. Coba bayangkan biar. Nang memanggil nih Allah. Orang sugih tuh bekiau. Di utak kita nih duit data. Nang bekiau Allah ini. Ya ayyuhalladzina amanu. Apa? La tulhikum amwalukum. Insyaallah Bu. Insyaallah Pak. Jangan sampai melalaikan kalian amwalukum harta. Ternyata harta ini melalaikan kita. Tapi ini panggilannya untuk orang yang beriman. Kalau kada beriman, pian jangan bingung. Ini ada sembahyang gara-gara mau urus itik. Ini kada beriman gara-gara mau urus kambang. Ini kada beriman gara-gara mau urus pahumaan. Ini kada sembahyang gara-gara. Pokoknya kalau orang kada beriman jangan bingung. Nang kita bingung ini orang nang beriman. La tulhikum, jangan melalaikan kalian amwalukum harta. Ini melalayakan sembahyang. Nang lebih warak lagi napa melalayakan harta ini waktu sembahyang. Bau tas langkar benar misalnya. Be sembahyang. Nah, kiri anda kan utas. Kiri mandak tangan. Utas saja dicangi. Buang utas itu. Amun nang orang nang sudah tingkatan warak. Masya Allah. Nah kita berbicara nang standar aja dulu. Harta ini jangan melalaikan kalian. Padahal harta ini nang bujur ampun kita namanya yuk. Ma ampakta, demikian Nabi jelaskan. Nang kita sumbangkan tuh nang ampun kita. Nang beisukan kita buat kecilingan tadi itu nah. Itu nang ampun kita. Di luar dari itu bisa ampun maling. Bisa ampun dokter, bisa ampun api, bisa ampun penipu, bisa ampun bini anum, bisa ampun laki hanyar. Oma, seorang sayang menyayangi sebidang motor. Satu mat ke pembasuhan, meninggal, balaki hanyar umanya. Apa ada laki hanyar ini, saya bilang motor dibawanya mau unjun. Nah, orang yang meninggal dunia
permintaannya pulang kada umrah, permintaannya kada membaca Quran, permintaannya kada kada puasa, permintaannya kada niku-niku. Satu aja ketika orang anak meninggal itu permintaannya. Napa? Laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas sholihin. Ya Allah, tunda karib satu mat sakadar berucap harta na aku miliki itu kusadakahakan. Kenapa? Karena bila orang ini penyadakah, siapapun orangnya asal beriman, bahkan kalau orang ini kafir penyadakah, kada menutup kemungkinan Allah beri ganjaran dari kepemurahannya itu dengan masuk Islam. Kenapa? Karena sedekah ini menetapkan orang itu jadi saleh. Ya kan biar. Dan berapa banyak tuan guru ini mentalnya aja kelihatan tuan guru, tetapi ini sesungguhnya yang paling bakhil dalam kehidupan ini. Sedikit juga. Tuan guru ini sampaikanlah kebenaran lawan masyarakat. Sampaikan kebenaran lawan umat. Jangan hanya mencari rami, hanya mencari tatawaan, tapi nang kita sampaikan kebablasan. Karena nang dimakan tuan guru ini banyak darah orang-orang miskin. Nang diisap oleh tuan guru ini kebanyakan darah orang-orang kada berpunya. 10.000, 5.000 habis duitnya menyumbang mi'ratan, menyumbang maulitan, menyumbang pengajian nang ini. Masya Allah, sekalinya nang disampaikan ada dana manfaatnya. Kasihan. Dan ini waliyadzubillah ada pertanggungjawaban di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Agungkan Nabi seagung-agungnya. Sampaikan ilmu nang benar-benar ilmu. Kenapa? Karena zaman sekarang sudah zaman fitnah. Dan umat ini pun juga mau nang dicarinya rame, bukan lagi ilmu. Ini maunya. Jadi bilanya rame datangan. Boleh ke rumah, dua rame umumnya ceramah tadi aja. Apa ilmunya aja, pokoknya rame itu Pak. Sehingga tuan guru ini sedapat mungkin mencari cara anggaran rame. Lalu akhirnya kebablasan. Dan kita dapat rahmatnya Allah. Kita bukan pengajian ini mencari hiburan, bukan. Yang kita cari pengajian ini ilmu pengetahuan. Kita kembali kepada pembicaraan ini. La tulhikum amwalukum. Allah. Wala auladukum. Sekalinya anak bisa melalayakan kita juga. Anak. Aku jangan hendak menyumbang kayak orang, cuma masa depan anak belum pasti lagi. Jadi aku menabung bimat dulu. Ngarannya di ngaran anak. Sekalinya mati. Padahal anak buah kita ini kadang perlu kita tinggali harta walaupun itu bagus. Kita didik saleh aja anak ini. Karena apabila orang itu menjadi hamba Allah nang salih, man amila salihan min dzakarin au untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan thayyibah. Sebuah keniscayaan hidupnya pasti nyaman walau kada ada sakiting-kiting kita tinggal di harta. Tapi amuninya kada saleh, walau kita tinggal di harta batin pasan iya. Kada ada terdengar orang ini sugih karena warisan. Mudahan anak kita salihin salihat beratan. Kita nang ada ini nah. Nang sampai hari ini jadi kayak ini nah. Kalau kita ini ditimpa, diterpa, dibentuk oleh penderitaan hidup sebenarnya. Kita ini bukan anak nang kemarin sore di ruang ini. Kita ini bukan anak nang manja kayak kakanakan ini. Ada orang 7 pal besar tidak. Lisit salawar betambal.
Ada nang kawa warung dan nang kawitan jangan makan kacang cureng. Makan untuk aja jadi kada suah nang lain bila kawa warung di bawah kawitan. Untuk aja supaya parut ikam kanyang. Ayo biar. Jadi kayak ini kita mestinya anak buah kita harus 10 bahkan 100.000 kali lipat dari kita lebihnya. Kenapa? Karena anak-anak kita pada hari ini lebih nikmat kehidupannya ketimbang kita. Tapi ingat, ini bisa menjadi kebablasan dalam kehidupan. Tapi kawitan, sarik kada kawitan bare. Kayak apakah anak buah? Doa nang keluar. Kita nih ingat juga mendoakan anak buah. Kita amun memberi nafkah anak buah Bapak Ibu di renungan subuh ini. Itu tidak terlalu payah. Walaupun iya, kadang-kadang orang belum bangunan kita udah bangun demi nafkah anak, demi nafkah bini. Karena ini kewajiban kita sebagai laki-laki seorang suami. Susah memang. Tetapi yang paling susah itu apa? Menggiring anak buah kita, bini kita, keluarga kita terhindar dari neraka masuk ke dalam surga. Itu yang lebih sulit. Karena kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Setiap kita ini pemimpin ya Nabi, dan kepemimpinan kita terhadap bini, kepemimpinan kita terhadap anak menantu akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah. Jangan mau jalakan menyumpali muntungnya aja kita nih. Dipikirkan fokus anak nih ke neraka, anak nih ke surga kah? Kada pernah kita perhatikan, membahayakan lawan kita. Walau kita ahli ibadah, karena anak lawan bini ini bisa memanggil kita untuk masuk ke dalam neraka waliyadzubillah bersamanya. Hati ini. Maka ini kekanakan ya Allah pergaulannya. Tapi lah manusia inilah salah pergaulan masih bisa dibujurakan lagi. Tapi amun salah majlis pengajian sulit untuk dibenarkan. Kalau orang ini salah bakawan masih kawa lagi dibujurakan. Tapi amun orang ini udah salah beguru sulit dibenarkan. Karena guru ini akan membentuk etikat. Guru ini akan membentuk keyakinan. Guru ini akan membentuk sebuah pengetahuan. Mudahan kita dapat rahmatnya Allah. Banyak orang gara-gara anak, gara-gara bini. Di dalam kitab, nano guru ya ada dalam kitab La ilaha illallah. Syarah dari hadis Arba'in Nawawi juga. Nah, Al-Jawahir Saniyah Jawahirul Lu'lu'iyah ada, nah Majalisus Saniyah ada banyak. Di Jawahirul Lu'lu'iyah itu ada, nah gara-gara bini ini kada kau bersedekah banyak. Nah. Gara-gara bini ini luar biasa juga kadang-kadang. Ada di dalam Jawahirul Lu'lu'iyah itu ujar tuan guru menurut pengajian ini nah. Bila ikam nih hendak menumbangkan syaitan 70 hikong bersedekah. Nah ujarnya nih aku sekali-kali bang mengalahkan syaitan hari ini. Keluar. Nah, keluar. Kamu mana keluar bulik rupanya kan membawa duit. Karena besokan pengajian di sini mah membawa duit, makan gratis juga. Bulik ke rumah. Membuka lawang begini itu dah. Apa tuh jenam ini? Kada jenang laki. Ya apa jangan masuk ke kamar nih kariwit nih ke lemari nih. Ambil duit rumahnya. Jangan jenam ini. Minyak lamak larang. Apa ikam? Aku anak bersedekah. Kaina bersedekah dulu. Kita nang dipikirkan dulu. Banyak aja donaturnya di situ udah. Bagubal lo nang bini lama. Apa ada kalah habis kima baju nih nata paculan kopiah takipai
Babulik pulang ke masjid, pas tuntung pengajian. Ujar guru mah begem nih, tadi bawa kopiah, baju betutup, ini bubukaan baju. Pusat kelihatan bujal, rambut usang asik. Itu menanda kisah yang panjang ada parluah kita. Intinya apa? Anu guru ulun tadi hendak bersedekah, hendak menumbangkan 70 setan jerpian. Jadi ulun balik ke rumah karena ada membawa duit tadi. Menapa jar guru? Sekalinya guru datunya setan ulun ada sanggup mengalahkan. Ada sanggup mengalahkan datunya ada kalau sekong. Habis duitnya dirabutinya guru makanya pikir pada jadi bersedekah hari ini. Banyak nih kita. Ini hanya sekong nih bini apalagi dua. Dan dapat rahmat Allah kita nih. Nah ini kita sedikitannya bang nih anunya nah. Napa andikrillah. Jangan harta, jangan anak melalaikan kita andikrillah. Jangan toh bang. Nah uli ulama-ulama tafsir zikrullah itu apa-apa. Nah, jangan sampai lalai kita nih nah gara-gara anak lalu lalai. Gara-gara bini lalu lalai. Gara-gara harta nang kita urus lalu lalai. Andikrillah, zikrillahnya nih napa-napa. Ada ulama yang berpendapat zikrullah itu adalah majalisul ilm, majelis ilmu. Banyak lagi belum babini aktif di pengajian. Lagi belum anak aktif di pengajian. Bayi udah babini, kada terlihat lagi. Bulu hidungnya kada kelihatan. Baca carian ada nih di kompleks ini nih. Kan aktif lagi. Bayi anak kan aktif lagi. Nah, maka bilanya melalaikan andikrillah ini nah lalai. Ada kayaknya sambungannya nih. Satu, secara garis besar. Ada nama maknai zikrullah itu dikir sendiri. Alladzina amanu wa tatmainu qulubuhum bidzikrillah. Nah, kada ingat lagi berzikir, kada ingat lagi beribadah. Jibril pernah akhada yauman bizima minaqati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Jibril pernah satu hari mengikuti pelanaknya tunggangan Rasulullah. Rasulullah berbuat di tunggangan, di kendaraan. Jibril turun lalu mengikuti tali pelanaknya tunggangan Rasulullah. Akhada yauman Jibrilu bizimami naqati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam faqala tuba. Lalu jar Jibril berucap, wahai Rasulullah, untung li ummatika bagi umat engkau. Umat pian ini untung benar Rasulullah. Napa? Man qala la ilaha illallah wahdah la syarikalah. Nang umat pian ini mengucapkan kalimat la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Tuba jar malaikat Jibril. Malaikat Jibril ini berpandir lawan Nabi. Kada mungkin pandir malaikat Jibril ini kaleng-kaleng. Kada mungkin. Kan coba. Jadi kita nih yang hendak dapat untung baca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Kita nah sama-sama nah membaca ini mudahan kita termasuk apa yang dikatakan Jibril kepada Habibuna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Itu aja. Jadi satu tumat kaina la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Tuba jar malaikat Jibril. Ayo pian. Ada nama maknai zikrullah ini salat Jumat. Wa idza nudiya lis salati min yaumil jumu'ati fas'au ila dzikrillah. Banyak gara-gara harta, banyak gara-gara mau urus keluarga, kada berjumat sidin. Mau unjun.
Anak kuduk tetukar dah. Sekali bulik mau uncun ke abahnya. Ulun kira pian besukan tadi kada bubulikan tadi kan masih git bisa sapu. Anggan orang sampai yang Jumatan. Jumat ke hari ini astagfirullah. Astagfirullah mengapa? Nah, lihat pian. Sampai yang Jumat ini luar biasa. 3 kali berturut-turut tanpa uzur sampai Jumat ini kada dilaksanakan. Maka ada nuktatun sauda, ada titik hitam di dalam hati, ada stempel kemunafikan. Ada kawa ini. Allah. Wa may yaf'al dzalik. Banyak lagi lah mun kita ungkap tafsir-tafsirnya itu. Makna zikrullah ini. Jangan lalai dari itu, minimal sembahyang ini maksudnya. Sembahyang, aqimis sholata lizik. Nah, iya juga kan sembahyang 5 waktu. Bilanya itu nah gara-gara harta, gara-gara anak, lalu kam lalai ujar Quran, wa may yaf'al dzalika gawi aja kelalaian ini sehingga ikam kada sembahyang, sehingga ikam kada menuntut ilmu, sehingga ikam kada berjumahat, sehingga ikam kada berzikir. Gawi aja wa may yaf'al dzalik faulaika humul khasirun. Orang itu sudah ditetapkan ke dalam karung gulungan orang-orang mengrugi. Dikarungi oleh Al-Quran dah orang-orang mengrugi. Kamana haja pian mencari untung, hatta pian ngarani untung anak pian tetap rugi. Karena Quran sudah menyatakan ini. Coba. Apalagi baharta kada, anak kada, sembahyang kada, oh mak nenek. Ya kayaknya kawa dibulikan aja kan usah disunat nenek. Carian ada nusianya nang ini. Duit kada ini apa kada udah. Ya namanya ini wahan akhirnya ta. Bapadahnya betamu Lailatul Qadar padahal stresnya. Datangon beban pian nang besurban-surban ini. Minta banyu, minta tiupakan bumbunan. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ini sudah zaman fitnah dan fitnah ini adalah fitnah agama. Kemudian firman Allah lagi wa qala ta'ala fawailul lil musallin. Nang sambahyang aja boy celaka. Fawailul lil musallin. Amun kada sambahyang bang, itu kada celaka lagi culaka. Ini nang sambahyang aja jar Quran celaka. Alladzina hum an salatihim sahun. Nang mana ini sambahyang ini sahun. Apa sahun ini? Sujud sahwi. Sahun, sujud sahwi. Apa jadi sujud sahwi yo? Kalumpanan bahasa lu sungai. Lupa. Banyak kita nih udah salam hanya sadar bejuhur aku itilih. Sudah salam mulai takbir tadi kita tahunnya. Udah salam hanya sadar laun seorang sembahyang. Sahun. Lalai. Ayo biar. Ada nang Allahu Akbar mulai takbiratul ihram sampai salam nih WC aja otaknya. Kenapa? Hendak bakal nih ditahan nih. Makanya hukum fikih menjelaskan makruh kalau waktunya panjang, seorang hendak behira, seorang hendak bakami sembahyang. Kenapa? Karena bilanya hendak bakami, hendak behira, bayangannya pasti jamban. Nah kita ini terbalik, sembahyang dahulu hanya behira. Kenapa? Supaya behira husuk. Oh, udah sembahyang. Dua bilah rokok habis sembahyang udah juga kok artinya. Ada nama bu handphone, tak katik handphone di situ. Carian ada usianya di sini nah. Makanya bilanya kita ini hendak makan, waktunya panjang, makruh sembahyang. Bila makruh itu kan ada pahalanya. Maka bila sembahyang nih kan ada pahalanya, malalar nang lainnya kada taumpat ditulis berpahala. Karena awwalu ma yuhasabu sembahyang. Jadi jangan main-main kita sembahyang nih. Ini menyebabkan ibadah nang lain kada taumpat berpahala.
kancang kita urat gulu bejikir. Parau suara kita betahlil kada bepahala sembahyang kita ini nasaun. Makanya makruh kita mun hendak makan baru karudukan nasinya ada makan dulu. Benar sembahyang. Supaya apa? Supaya sembahyangnya husuk. Ini tabalik. Sembahyang dulu hanya makan supaya makannya husuk. Ayo hadangin dulu umanya aku sembahyang dulu nang bejuhur. Umajan nang bini ini nah sudah bakaut. Ayo aku bejuhur Allahu Akbar. Lambat jajan nang bini bedahulu lah jar. Ihdinas siratal mustaqim. Ya negangan humbut saja di utak sami Allahu liman hamidah. Menyamannya karuan bepanggang unjudan pian nanti abahnya. Mana atabayang mudahan biniku jangan mengibit pipinya. Oh. Makanya sidna lalu tuntung sambayang lalu menghadapi makanan. So, kenapa jadi sambayang berdahulu? Nah, hanya makan supaya makannya husuk. Sudah. Baca carian ada di sini nusianya. Sambahyang ini jangan dianggap inting pawailul lil musallin. Celaka bagi orang. Amunnya sudah ditulis wal yadubillah wal yadubillah. Amun sudah ditetapkan Tuhan nih wahil. Kamu mencari untung. Ini sambahyang orang. Amun ada sambahyang. Waduh kita pandir lagi udah ninta. Itu balak salawi tak udah ninta. Kalau dipandir lagi nenek. Taptil ini jangan bicatur. Kalau dia apa lagi kasih ini kana, kasih itu kana, taptil tadi bang. Alladzina hum an salatihim sahun. Wa qala ta'ala mukhbiran an ahlil jahim. Wal billah. Allah berfirman memberitahu lawan penduduk-penduduk nang cagar masuk neraka jahim. Orang neraka jahim itu nah kayak ini ajar Quran. Masalah kakumpi sokor. Apa jadi membuat ikam ini takunyuk ke dalam neraka sakar. Takunyuk. Ini bilangnya takunyuk dong. Ngarenjengin takunyuk. Kamu nak kawannya barangnya aku kunyuk-kunyuk dia. Jangan tambah kabulo orang muntin. Kunyuk-kunyuk. Masalah kakumpi sakar. Kenapa jadi tabawa ikam ini terjalan ke dalam neraka sakarnya kenapa? Ada udah di Quran nah, maka Quran ini pasti sama kayak Nabi bersabda pasti ada 73 gulungan dari Nabi, 72 nak neraka, kada kau langsung ke surga. Karena neraka dahulu ini orang ini kada langsung ke surga, ada 72 gulungan, satu dari Nabi nang itikatnya, kepercayaannya, ilmunya nang kada masuk ke neraka langsung ke surga. Mudahan kita termasuk satu gulungan. Wah, keren. Masalah kekumpi sakar. Sekalinya mereka menjawab, qalu lam naku minal musallin. Kami Tuhan kada sambahyang. Nah, ayo membubuhan kada sambahyang nih nah. Karena raka sakar kayaknya. Jangan mengarani anak sakar lah. Ada di dalam neraka jahanam ini sakar ini. Lam naku minal musallin. Apalah jadi kada sembahyang nih yuk. Padahal hidup ini satu mat. Di mana hidup ini satu mat antara azan lawan ikamat. Hidup kita nih satu mat benar. Antara azan dan ikamat. Coba kita lahir diazannakan dan diikamatkan tanpa disalatkan. Apabila salatnya pas kita mati tanpa azan, tanpa ikamat kita disalatkan. Satu mat hidup nih. Hanya kada sembahyang. Kemudian pulang nang kedua nyesa pakit ini lah. Walam nakunut imul miskin. Kami kada senang memberi santunan kepada orang miskin. Ulun jar ulun lah lawan orang sugih ini ulun kada a priori. Kada terlalu menghibatakan orang sugih ini. Orang sugih membangun masjid jar sebuahan. Walau itu bagus, bagus itu.
Bagus daripada membangun diskotek. Cuma ada hebat tuh. Orang sugih berapa aja sedih membangun masjid itu? Sugih bang. 5 miliar aja. Umajar orang awam. Luar biasa sedih itu. Ada lagi. Kenapa? Karena membangun masjid ini belum tentu efektif. Banyak udah masjid. Nang ada nih ajak ada hibak sebuah. Maulah pulang di jalan tol situ kapan? Angkat banda orang bakamih, luan bahira, benar ya? Ada tapi efektif. Andai kata efektif juga membangun masjid 5 miliar. Inya ke Makau, ke Singapura, bang permainan berapa habis? 15 miliar soal duduk. Kan imbang lagi. Coba amun orang-orang miskin ini nyakun bababarian. Karena orang miskin ini biasanya kakawanannya orang miskin juga. Jarang orang miskinnya takawan orang sugih. Pasti bubuhan nangan itu bang. Nah, minta bang duit jar kawan. Ada berduit nah. Sama pada miskin, ngajar kawan aku 10 ribuan 5 ribu barang lapar kan baru aku karurukan nah ayo ajar kawan nah 5 ribu. Separuh dari harta ininya memberi. Separuh harta. Man, coba ada alam gembiranya. Aku pintalah kada bautang aja. Padahal ini perlu, makanya nang dipuji Allah di dalam Al-Quran wa yu'siruna ala anfusihim walau kana bihim khasasah, itu Allah memuji lawan orang-orang miskin nang berimpak bukan kepada orang-orang kaya. Coba amun sudah sugih besian duit 1 miliar minta pangjar kawan 1,5 miliar 500 juta kalau tak ada harapan tunjuk. Padahal sama lawan 5 ribu separuh juga. Makanya orang-orang miskin ini mudah bersedekah, pian. Mudah benar orang miskin ini bersedekah. Minta jambu pangjar. Sini pada sarang rapunan yang jambu tuh. Jangannya dijual sidin tuh 2 lanjung ini jadi duit. Tapi orang kampung banyak diberikan sidin aja. Coba orang sugih. Sabiki nukar durian, ya tuh kulitnya aja nang ditaukakan kayak rumah orang. Berat ini. Walam nakunut imul miskin. Dan rapat rahmatnya Allah kita. Wa kunna nakhudu ma'al khaidin. Nah, maksudnya di sini oleh ahli tafsir wa kunna nakhudu ma'al khaidin, kami suka berkata-kata yang batil. Wa kunna nakhudu ma'al khaidin. Nang kada ada kata-kata batil ini di mana? Di masjid. Orang-orang nang kan neraka sakar tuh ada tapi katuju ke masjid. Nah kemudian lagi hadis Nabi sebuting wa an Jabir ibni Abdullah radhiyallahu taala anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bainar rajuli wa bainal kufri tarkus salah rawahu Ahmad wa Muslim au kamakal. Ujar Nabi antara laki-laki lawan orang-orang nang non muslim itu tipis perbedaannya. Orang muslim baju kuku, bisa baju kuku juga orang non muslim. Betapih, bisa betapih juga dibalik tuh. Kubut-kubut betapihnya. Orang muslim betapih juga besong ayam sama bakopiah hirang, bisa bakopiah juga nya. Malah kada mandahi lagi orang Israel tuh kopiahnya. Mengkiki kayak tampurong sini nah. Sabarataan sama. Penyedekah iya, kemana-mana iya, baik hati iya, sabutin aja perbedaannya antara orang laki-laki dan orang non muslim itu tarkus salah, yaitu meninggalkan sembah. Nah, bila sudah ada sembah yang sama, kumpak ke dene. Nah, kemudian at-targhib bin nawafil. Kita akan berbicara tentang salat-salat sunat. Seperti apa pembicaraannya ini, insya Allah kita akan bicarakan pada pertemuan yang akan datang. Nang kayak apa duha, nang kayak apa qiyam Ramadan, nang kayak apa tahiyatul masjid, insya Allah. Mudahan kita berdatang selamat dunia akhirat. Kabul hajat, luas rezeki, anak-anak kita solehin, solehat, dan kita bertahan memiliki ilmu yang manfaat,
yang membawa keselamatan dunia dan akhirah. Amin. Allahumma amin. Faya ayyuhar rajuna minhu syafa'atan sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Faya ayyuhal mushtaquna ila ru'yati jamalih sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Mohon maaf, wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya kita, Allahumma salli wa sallim.